Family members, moi etia 17 Mile Shidi wala ward te ahi kena ase. Moi logote ULB election karne ekta candidate ahi kena ase. Tai para apni khan logote introduce kuribo, tai laga naam aro tai ki laga colony para jai ase, tai laga introduce kuri kena moi aste aste enia jabo. Etu noa age te aro continue ekta kobole mon ase. Etu moi tai ke huda laga ase aro sir apni time dia karne, acha enia accept kora karne etu khushi pala etu bi ekta koi dia ase. Apni laga naam, apni ward ki ki para ase ekbar koi dine viewers khan ke. Okay, thank you, sir. Bishi khushi paise apuni aha karne. Ami laga naam toh hoile Omer ase. Ami Kangsang Bosti para ase. Ami yate Shidikola ward te thaki ase. Aro Shidikola ward para ami etia independent candidate ekta nishina jabole etu campaign kuribole jai ase. Acha. Aro ekta apni logote question loi kena ana toh, apni la ward te kiman candidate thakibo etu janibole mon ase. Ami la ward te duita ase. Acha. Etu bi nijor ghor manu bhai khan nishina ase. Acha, acha. Apni karne political tu kiman important ase? Political tu ami bi bacha time para tu interest tu enika tu thaka nai. Hoile bi ami ketia sati hoi kena etu rajor la kam te ki ki aman area te enika involve hoi kena ja time te political involvement tu ami bi olop olop tate engage kuri na. Acha, acha. Aman area laga, aman laga ward laga, kenika etu political te thaka toh hoile advantages bi ase. Kile mane aman government, ruling government te thaki ase koile toh developmental work khan kisim kisim aman job karne bi hoile bi na, etu khan ase. Kile mane aman ruling te thakile toh etu khan blessing pai. Acha. Etu para political te thaka toh etu khan la advantage nijor laga nohoi, area, aman area karne advantage ekta thaka toh rajor karne modot kuribole laga rasta bishi ase. Acha. Apni etia bi koise, bacha ka time te toh apni political toh interest nai, enia ekta koi dise. Next question tu, moi etu politics tu apni laga bacha hua time te na etia para start kuribo enia hudibole mon thakise, hoile etia apni para already koi dise. Etu karne next apni laga next tu, apni ki laga party para jai ase, aro kile apni etu choose hoise? Ami asol tu party ticket ekta te hold kurina jabole mon thakise. Acha. Hoile bi etia Nagaland tu BJP aro NDPP coalition party te jai ase. To ama khan etu bitor laga reason ase. Kile mane ami ki la party para ruling bench te bohibole mon tu na. Etu para moi independent te jai ase. Acha. Kile mane ami ruling bench te he jai na tate collect kuribole. Acha. Etu la bhabna te moi independent te jai ase. Okay. Etu guys, aji ahi kena tai logote kata ekta interview loa toh personal moi logot bi, viewers khan para, subscribers khan para, enika Tuli area te ULB election etia bishi din nathaki kena etia start kuribole ase. Etu karne candidate khan logot bi apni khan kata ekta hoile bi interview lobi de ena text kura karne moi apni khan koa nishina ahi kena tai logot bi kata hoile bi interview loi ase de. Etu ekta janai di ase. ULB election kiman important ase apni karne? ULB election tu bishi important ase. Kile mane ama khan etia side te etu village laga aro village para bi ama khan bishi down hoi kena ase to. Hoi, hoi, hoi. Kile mane etu ULB election laga to ama khan development ekko howa nai. Etu bosti khan para bi ekdam biya. Hoi. Ajikali RD laga, RD fund para ama khan ekdam down nishina ase to, bosti bosti tu hoile. Hoile township khan tu hoile ekko sanction nai. Kile mane ULB election laga para ase. To ketia election to thakibo, ama central fund ki ki etu khan sob ahibole ase na. Etu para he, etu bishi important ase. Etu thakile he ama khan town development to full swing hoi jabo. Acha. Aru ekta, apni khan la colony te, moi etu tu kuribo lage enia na, dikha laga eko kam, apni la mon te eko ase na nai? Aya, kobole bi napara ase. Kile mane ama khan 20 years nishina election te thaki na ahi ase na. Development work tu hoile A to Z ase ama. Kile mane rasta, pani, kobole bishi ase. Aro ki waiting shed etu khan na, toilet, etu khan sob karne. Etia olop solop bira bole napa toh aman public contribution para rasta bi olop solop soling me kiba na, stone gravel khan lagai na olop solop bira bo ahi ase. To dusra la lagia laga toh etia bi ekta bi nai. Etu para etu la ekdam ami la ward te toh bole 5 saal bi etu khatam kuribo. Bishi ase na? Bishi ase. Acha. Aro Tuli area te aro alag alag ward te bi jabole ase. Moi la ward te bi ase, aro alag alag ward te bi candidate khan ase. Tuli area te nohoi kena alag jaga te bi aro etu ULB election tu thaki bole ase. Etu karne peaceful etu dibo karne tahan logot bi encouragement words bhal kotha ekta duita bhal para apni kobole time di ase apni logot. Thik ase. Etu ami, etu poila para ami election di jabole etu moi mon di bhabna thaka time para. Kile mane aman township ekta te ekelogte ekta ghor manu he ase. Hoile bi Isor para aman mota khan ke toh etu role kuribole aman ke icha di kena ase. Etu para kun hoile bi nijor mon di thaka, nijor mon di bhabna kuri kena public khan ke modot kuribole laga na. Etu laga he khara kuri ase toh. To aman Isor para select kuri kena role council member ekta hoise koile toh. Government side para ki ki ahibo aru public voice hunibo lagibo. Public logot mandate kurina hudi kena ki nijor karne nohoi kena aman rajor kam karne, aman area development karne he Isor logot hudi kena kam kuri kena jabo lage. Nohole to aman PGD aman ekdin to mori bole ase. Etu laga naam biya, naam biya to ketia bi harabole bi nohoi. Aru etu laga curse to hoile aman bacha khan logot te, generation to generation. To Isor ke aman mon sob di kena, prarthana kuri kena, rajor kam kenika shanti para thakibo, etu laga mon bohi kena jabo lage. Etu moi sob logot te bi etu challenge kuri ase. Apuni kam kura to nijor laga bhabna, nijor kamabole, nijor he rakhibole laga nohoi na. Aman ketia determination etu public ke help kuribo, public service dibo koina mukh para ulai kena aman sacrifice kuri ase. Etu nishina kam para dikhabo lage. Nohole to etu aman PCD public khan para, "Ei, etu enika hoise, enika hoise," kuri etu Isor para bi koi ase. Public khan para biya ase bole Isor para bi biya koi. To etu ki bhoi, Isor ki bhoi lagi kena rasta sob te aman kiba kuri na sacrifice kuri kena, modot kuri kena, sob ki milap thaki kena jabole laga, ami laga bhabna tu etu ase. Aru ami challenge kuri ase, etu khan elected member khan sob logot bi etu he ami challenge kuri ase. Thank you so much. Aru bi ekta, apni la supporters, apni la vote dibole manu khan logot bi apni ki kotha kobole mon ase tahan logot te? Ami la supporter khan logot bi ami etia agote koa nishina he etu he koi ase. Ami laga character, ami laga kam na, ami don manu bi nohoi na, ami oi, kotha bi bhal para bi kotha kobo napare. Hoile bi ami la dedicate, ami dedicate kora toh ami public service, ami public ki sacrifice kuribole. Etu hisab te ami laga followers aru ami laga lieutenant etu khan hoile moi ami ki support kora toh canvassing ja time te bi manu laga biya kotha nokobo lage. Manu laga biya, tai toh enika ase, tai enika ase, manu khan enika khan campaign ja time, canvassing ja time te enika koi kena. To enika morom para amar manu, amar colony manu tai enika jabole ase, tai ke vote dibi na, na enika request kuribo lage, na? To etu he Isor amar logot dikhai dibo. Nohole bi, nohole apuni, "Tai iman biya ase, tai enika ase," enika hoise koile, ulta apuni he curse pabole ase. To etu para moi followers khan logot bi etu koi ase. Isor logot te ama bishi jutu hoi na he, ami laga supporter bisarile bi nijor jutu hoina, Isor laga kotha hoina he, tai laga kam ena tai uthai kuribo, ama khan ke ena kuribo, ami tai khan logot bi ena hoina he kothai dile. Acha. Thank you. Aru bi ekta last question nishina, sir ke ekta hudibole mon ase, kiman jon support korile ekta tai laga maiki para support nakorile etu subsidy nimok nadala nishina ekta ase. Etu karne tui laga maiki para bi apni election, ULB election jabo karne kinia support kori ase? Tai ami mane etia election di jabole time ami bi aro family ekta ase. Moi bi kotha korise. Ami eneka eku nokore. Aro etia agoti koa nishina ami service bi nai. Aro etu rajor laga kam te he manu logot te mili kena kam kuri ase. To etia to ami ekdam ama khan laga area te, ama khan laga ward te ekdam underdeveloped thaka bhabna kurina kotha kurina ami eneka jabole mon ase koa time te tai hobo. Acha. Eku nai. Isor logot he etu koi kena aman Isor laga, Isor para rasta kuri dise koile to aman eku nai. Jabo koile bi, kile mane etu ami etia bi ami council member te bi ase. Acha. Etu para, etu rasta te aru ama khan bi ekta stage ase. Stage ekta te ami bhal thaka time te etu raju khan, manu khan logot te service dibole para time te nokorise koile, time aste aste bura bura hoi jabole ase. Hoi. To etu time te moi jun bi etu kotha kuri na, tai bi ekdam mon jor pra, hoi, ekdam khushi pai kena moi jun etu decision loi kena jai ase. Okay. Koa nishina, family members, moi la dimag para ki pari ase, pungchi ase, etu moi sir ke hudise. Hope kuri ase, mohan sob manu para tai karne bi pray te madad kuri thakibo. Aro ek din takan ulai kena mohan sai thakibo. Ward karne, Tuli area karne, mohan sob manu development rukhi thakibo de. Etu family members khan sob ke koi dia ase. Aro etu laga video de, aro Tuli area de kon laga candidate te jai kena interview lobole dibole mon ase. Etu apni khan Tuli area de thaka manu khan para, jani kena thaka manu khan para, para apni khan comments kuribi. Ene aurna moi para tak tai khan logote hudibo. Ene aurna tai khan para accept kurise hoile toh tai khan logote aro bi continue interview loi kena jabo de. Etu apni khan sob ke koi dia ase. Thank you so much, sir. Apni time dia karne. Thank you de.